Lutuwa, man an Odonga Otto MP macon me Aruu County Pader District kobedo atye ka lok ki i lobo Ulaya. Man enini mere pwony manok pien cabit ki cabit wabibedo ka mino pwony bot lwak ma loko ki dano mogo woko kany wabibedo ka mino pwony gin ma mitte loyo i Acholi ene pwony pien pol Acholi Gitamo ni gitye ki ngec, ento ngec peke botgi. Wa wan ma wao kany waroyo tyenwa i te desk yaka wacako niang ni ngec pe. Tin dong amito loko lok ka palament. Abigudo oko tic pa palament ngo ci dong adwogo kit me ywero dyekal gang botwa pa der. So ka in itye i Acholi kany moni ka winyone pe inen marac ka koni example odoko gang pien amito ami report card pa pader. Palament ba tye kaki me i Uganda weng iye, kaki 52 meno kaka macon ma nongo gitye i Uganda. I ngeye kimedo kaki mogo nen calo dok tye kwayi dano mogo munywalle manyen kimedo kaka pa Munyarwanda bene ni odony i kin kaki pa Uganda. Dong distrik man nyo kaka man tye ki distrikte. Distrik man yero MP gi me cwalo ne i palament. I distrik weng me Uganda myero guyer dako acel. Ki dong ma lube ki wel dano, county myero oyer MPs. So ki tung botwa nongo myero ki yer yer. I Acholi watye ki MPs maromo 28. Dong ka gin ocito i palament gicito ka timo ngo? Gicito ka timo jami adek. Me acel, moko cik. Labolle ngo? Mutoka kidwo tung, ka idwoyo mutoka idwo tung lacam, meno nongo cik. Mwaka me nyom anyira tye adi? 18, meno nongo cik. Meno tic pa MP me acel, en weko kilwongogi ni law maker. Tic me aryo en aye poko cente. Cente ni kinongo ki kwene? Cente ni kinongo ki i kom mucoro. Mucoro ma muno lwongo ni indirect tax. Mucoro ma kitimo alii ma in pe ingeyo. Ka in iwilo cabun, mucoro tye iye. Iwilo moo tara, mucoro tye iye. Amiyi labolle, lita acel acel me petrol ka in iwilo, mucoro tye 3800. So ka in iyito boda boda ki kinene icito pa jule, In iculo bodaboda nongo iculo mucoro ko pien wod bodaboda cito wilo i gang moo. Jo me gang moo giculo mucoro ma ma moo peya odonyo i Uganda ki i boda. So mucoro ni kirayo ki jami weng i kado libira kwaci kirayo ki i Uganda weng ka dong kirayo weng ene dong kilwongo ni GDP nyo nyo lonyo pa Uganda. So cene ma kirayo i Uganda calo i mwaka mukato ni kirayo trillion 44. Meno en aye lonyo pa Uganda, trillion 44. Trillion 44-ni en aye dong myero acenne ma kaka man dong myero ocit ka ywayone ki kunnu oywa odug tung gang. Mogo bino direct i district ma kiwaco ni transfer to district, mogo bino i project, gudi, ot yat, culo lupwonye, culo lumony, culo abili. Meno tic pa MP ma myero ibed kunu ma nongo kiwori, ma nongo itye ma nongo ka imako pala, imako pala ma kiwaco ngatti pala ne bit. Amito miyo labol, kare mo atye i palament ma kiwaco kicak culo ludito 11,000 dwe ni kiwaco kong item i district 13 ma kilwongo ni pilot district. Pa deyo tudonyo adonya i list cut. Kong wek Kona district tye cok 100 ka dini pien nongo kingeyo ni ngat omako pala ni kite tye. Dong ka in iyero ye nwoya gulu Kitgum penye ni MP tye ka timo jami ni ma rwatte. Ki dong me adek tic a MP mukene me ngino kor lim ma obino i district ki tye ka tic kwede maber tye ka kelo dongo lobo pien oyo man ki wino doge. Ka in itamo ni opoko mo nyo bagicu mo tye ka paro pi in Acholi nongo in icar. Gitye ka paro pi jogi. In fact Uganda dong tye i federo. Amiyi labolle i kare corona. Iwinyo ni oo Basaja Balaba ocwalo mupalici 1000. Ee Minister Amelia Chambade ocwalo ambulance. Ngat man dong cwalo gangi. Pe dok itam ni ngat mo tye ka paro piri. Ngat ma paro piri pe. Jowu bene okwano. Dano weng tye ki degree i parliament kunu. So in bene myero iyer ma nongo magenne. Meno en aye tic a MP. Dong i Acholi Kwine ocito poto, kany mogo tye malo, kany mogo tye ocito poto. Alama me acel ma ka itye i palament en kite kiwaco ni latin gweno ma obibedo jogo ma obicoyo dano gang nen oko nino me acel ma pud oo ma pud kibeko to abeka wa eni ni diki ma ecoyo woko. Palament obedo kumeno en oweko apwoyo Mao ma nen adonyo i palament wek odonga. Palament obedo calo ngwec 100 mita. Ka pe icako maber ngat obiwori pe. Tut icako nyuto kiti me university ni wek idony i list pa lungwec kikome. Apwoyo Mao. Oweko wayenyo ayenya ma jo okene po ni o myero imed dwoni ni dong wan dong lucoc lu TV yenyo wa gang. An TV bino wa gang aya kipenyo tamma pien tamma pire tek. Jo okene gwok pe gungeyo mung eno ni. En oweko kobedi ka dong tye MP mo ma peya iwinyo dwone i parliament dong pe ibiwinyo pien dong konya dwone peke. Kadi wa mate woko ni pud kilwonga wa i television wa NPS awaco ni adegi wek wamiyo kori ki jo ma kiyero. So ibinongo ni Acholi kin okene iwinyo dwon jo okene, iwinyo dwon manonok. Ki tu i Spain kany bene radio tye atero radio. Iwinyo ni oh gine ma Penduzi owaco gine mani. Oh Lanya Gilbert owaco gine mani. Awany Tony owaco gine mani. Okin owaco gine mani. Aol, mego Aol owaco gine moni. Dwonne mogo winye winye. En okanyo kene dong i kom dano pyeradek-ki. Piny tik. Piny tik pingo? Pi tyen lok aryo. Me acel, tye jo mukene ma pe gingeyo peko pa danogi ma dong gudoko twoni pur pa yelo. Ginongo ni ka giloko pi peko ma tye ka diyo jogi, koni gamente pa Miri dengo wange i komgi. So gilwor gulingo ni tik. Especially ma gitye yelo ki ma gitye yelo abac abac-ci. Meno dic tye. Meno bene pe balgi, meno bal pa lubol kwir pien nongo pe gucweyo coro ma rwatte ki kite nongo myero kicwe coro kwede. Ki me aryo kero, mogo nongo kero pe. Kadi ka iwaco iloki, lokki mere bedo calo full stop nyo koma, wer i kin pwony. Nongo ngato ma nongo lokki pe miyo. So ka kenyo ni Jo ma giromo medo kero, medo kero. Abedo alok ki MPs mogo waci medo dwonwu, medo dwonwu. Medo dwonwu, it is never late. Medo dwonwu. Wek kare ka icung nongo giwaci twono gele, en aye ca ocung. Ci neni bene TV. Dano bene mwoc ki nyi. Kiwinyi bene radio. Ento ka ilingo ni tik. Meno okwiyo poto ko. Man koni mogo waco ni an aloko bene kunu eno jo okene pe gingeyo ni atye ka lok. Kadi wa i kacokke pa LC ka iguro dano weng, dano dano loko cok dano 20 ento nongo lok pa jo mukene mene ma dong iwaco i kom lok kikome. So ka kenyo nongo myero kinen ni wun lubol kwir bene myero wuyubi, myero kinen ni wucwako lutelawu, wumiyo cwak i komgi, wumiyo tam, but myero gubed ki kero. En oweko woro ayang lyel luto jami waci latela kinywalo anywala. In pe romo a ki kany mo ci iwaci latela. Cito ngeyoko. Ngeyoko maber bedo calo wot ki war. Ka pe ingeyo wot ki war, ka nino ma kimini war ni icak wot kwede, apwa bedo tuh. So eni nino kare ma nongo aneno awaco ki dano ni pe kare me temo jami, pe kare me pwonyo tic, but dano pe oye. Kona kumeno ni bal pe, wek dong adug gang i Pader. Man eni giwaco ni coka yweno dyekal. Botwa i Pader, pinge tini-ni, amito alok kore ki kore i kom lutela adek-ki weng, LC5, Colonel Obwoya Fearless, MP Aroo Christopher Komakech ki Woman MP Pasca Menya. Ladit Obwoya ocako tic maber. Ento ladit Obwoya Fearless myero onge ni en aye dano oyero en me bedo won kom abic, dano pe oyero Ocen Justin. Kobedo ni ngat ma tye ka doro Pader ki kalam en aye Ocen Justin. Meno eno ni, nongo myero in inge ni dano oketo gen i komi pi tyen lok. Dano oketo gen i komi pi tyen lok. Dano oruco wa history ma yang weng ni in kong dong ki mwaka ni ibino itel pa der. Ma wa an ki koma aling i campaign pi doga ocer i kom ladit Colonel Obwa Fearless. Pi doga ocer. Nongo aromo loko 14 i kome. Pi doga ocer. Awaci Muzee, Muzee obwoya, nen obino loko wa ki Muzee wora oto James i opic pa Human Rights Workers, lok muloko kunu an angeyo, en bene ngeyo tye i kin mung i kin wani kede. Awaci wek kong kong inen kita kwine woto kede. Ci obwoya oo i opic ma kwir pud tye, wan ki yellow to blue akeca ki wawaco ni ngat ma dong obigengo cam cana en aye ladit obwoya. Amiyo labol kare ma obwoya tye in charge of operation wealth creation, laloka mo obino ogamo contract me. Me kelo kodi gwana. Okelo kodi gwana kono gunia adi, ogamo cente oringo oko. Ka nongo lubwoya olwongo ni bin kontrak mukene tye, laloka ni maro cente. Laloka ni obino kit gum aa bal pe, kiketo i lodge room, escort woko, waco ni wek kodi mudonge weng ikelo kipok ki dano, in dong pe ia ki kany. Laloka ogone ki cim naka kodi oo. Man lok mo awinyo awinya. Hearsay. So ki cwiny en wan wa i contractor dong peke in mogo ma iyubo bridge ate tari odoo i komi kong dong iweko bwoya mo ociti. Ci dong kita ki waco ni i leb muno your leadership is falling short of the aspirations of the people of Pader. Myero aywa sokci malo pien ki mwaka ni ni gen pud tye i komi. Ka nganca awinyo ni won kom abic owaco ni gin ma kong myero kicak timone pa dee lakodi anyira mogo ma giruko bongi macek cek mogo ite myel-li kong myero odoo omakgi o. Meno dong lok ma wawinyo. Aya, kodi opego moni ma oo ni kimi me konyo lucan me ite dero-ni. Opego lutela mogo councillors mogo i district gumanne oko kede. Lutela me i opic en aye dong gitye ka camo jami ma myera okatti kwede i te dero. An kono amito ami labol, an abedo MP mwaka 20. Tye nino mo ma owinyo ni wanucu kodi gwana mo atingo acwalo gangwa piri. Tye nino mo. Gin pa lwak mo aguru ki cinga wa opego wa oba mo. Gwok koni wiya wil wacwu, MPs ma tye i parliament ki mini ki mucara million 25 dwe ki dwe. MP weng wek dong awaci wutim. Mucara ki enu, mucara eni pa MP pe me kelo dongo lobo. Ka MP ojako bute omiyo bot group, nongo ojako bute. I kom mucara eni, MP myero oony moo i mutoka, myero opang ode i Kampala, myero obin otim project mogo. Meno mucara ne ma bene ladit Yoweri kikome i kacokke ma an abedo iye owaco ni myero kimok cik me gengo MPs ki miyo jami ki lwak pien oweko MPs odugo pii. Cene ma kicwalo i district romo pi tic pa MP me miyo mucara me konyo lwak. Ci dong i level me district ka kenyo-ni, kadi wacoyo lutic pa der won kom abic kano lubwa pa der dwe abicel angec omiyo ngec ni gimito coyo lutic. Lutino pa der okati ki application. Watin nying ngat mo ma tye ka kato pek. Dano woto i opic ki opic. Dano goyo war me bino i opic. Gino mo pe. Pingo? Kong dong gilwongo coc eni pingo ka nongo pe gitye ready me coyo dano? Myero kico lutino wek guti, wek bene mucara pa gamente-ni bene gucam loyo ma cene pa der tye ka dok adoka i district. En man dok acwalo bene calo pwoc bot Ocen Justin pien cene pa der mo mudok mwaka mukato peke, ento i kare pa oringo alara go cene pa der odok. Nyuto ni nongo kitye ka tic ki kalam maber. En omyero oyubi kaka area enoni. Myero kiyub. Kany okene ma goro tye iye en aye lok pa ngom i angagura. Latela myero ocung i kom dano. Latela pe cito ci waco ni i kin muduku ki atero mene madwi. Ngom ma Acholi omiyo ki Uganda Development Corporation wa i mwaka 50 wiye ma kikobo jo okene ka angagura mogo odok gulu i cwero. Ngom eni wange tye. I nge ki lweny me kukukuku ma tye ni Acholi odok cen i ngom. Ngom pa rany wange tye. Kany ma dong gubedo gitye ka ryemo dano iye angagura ni dano mogo obedo kenyo mwaka 50 dong gudok kwene? Dong gucit kwene? Dong guring bot anga? Ngo ma bene kitye ka miyone bot anga? Kobedi ni Balalu dong gitye ki catifiket me kwayo dyang atyer, catifikette bene awinyo ni waragane kimiyo ki i district kenyo. Dong gitye ki twero. En onongo dong ngo? Latela wa i Baibul myero ocung i side pa lwak. Aya, ka dong ni rany, kong an apenywu, rany me i Uganda tye dwong, Maruzi rany, gin atye time pa dee-ni tye ka time i Maruzi bene i lam. Aya, lakodi ranch eni mukene bene tye i Ankole ma gilwongo ni Insara Ranch. Gin ma tye ka timme i Padee-ni tye ka timme bene i Insara Ranch i Mbarara kuca. Meno eni nongo goro tela, myero awac atir. Goro tela. Awinyo ni. Ladit obwoye owaco ni en dong imito iyelle ityek tam eni keken wek dong tam ma bino jo okene dong onen yone imito ityeki. Ni ticci tek pe bene ingeyo pingo ibino i opic ticci tek bene koro cene bene pe iye. Of course calo muzee nongo bene inongo ni jami mogo yelo ayela but myero iyelle pi dano. Dano orye i line ka gweto nyi kon na nongo in ingeyo ni lok komi dwonge. Dano oketo gen i komi. Man eni ni ka gin odiko ma otimme i komi icito ki deyo pien dano oketo gen i komi. Dok gin ma kimoko i wi lobo nongo kimoko wa i wi polo. So mak tong me gen pa dano-ni ingwec wa i dog tol. Ka kero tye, ilworo bar imedo. Ka kero pe, iwaco ah, ngat okene en obin. Gudi mo kicako ki nying, gudi kicako ki nying ii wa i koma kec. Ii wa i koma kec road tye. Gudi kicako nying Odonga, Odonga oto, road tye. Gudi bene wamiti kicak ki nying Obwoya Fearless. Tyek dog okori-ni. Pa won kom abic waweko wa kenyo. Wabino bot MPs ka acak ki Pastor Menya. Pastor Menya kimiyo gen i kome, Pastor Menya gubedo bar odoko lac o. Bar odoko lac dong bene dong be pe kingeyo wa ngo, pe bene angeyo kit me timo assessment i kome. Watta ba, wat ma mega. Lamera, lamera Esther. Lamin menya onyomo ti tye ti tye awere kenyo. But bar odoko lac oko. Tic a MP pe me miyo cente ki group kiken. Myero itim gin mukene, myero ibin ingi ngo ma tye ka timme i district. Ngo marac, ngo maber. Myero icit ilok i parliament. En lakodi politik man ma ni kilaro kimiyo cente ki group wek dik maca kiyeri ni eno ni politics ma pe obitiyo. Kunene imiyo cente ki gurup weko kiyero dano. Kunene an atye i palament, pe tye MP mo i Acholi mumiyo cente ma rom ki ma an amiyo ki gurup. Pe tye. Ka opyem gamu. Ka opyem gamu. So omanya menya dong orwenyo ko. Menya ocito nyomme oko i Bunyoro. Manok manok nongo kineno mutoka o kafu rit i lobo Bunyoro. Man dong ka i kit me tekwaro dong in pe iromo cung i Acholi. Myero awacci, lok ada pe gengo dano me dong pe iromo cung i Acholi. I kare ma gipoko pa dee ki i kom Agago, luwi Frank awot i Agago nongo mito cung awaci ka icung wareriko. Luwila kinywalo kit gum. Oketo ayot onyom anyoma en tin cung pa jule ni. So woman MP myero ocit ocung dong gang pa cware. Man myero inge woko kany maleng. Pien wan dong pe wamito dano me bino abina ki cen ka cung itwa eni dong pe obilare. Pien nongo gang tye bur. Gang nongo dong tye bur. Meno kit me tekwaro. Meno kit me tekwaro. Ci lok me mar pe amito rubone i lok me politik. But kona kuman ni, woro ki mar pud tye i komi, myero ilok gia imed gia me i dwonwu i palament. Wek dwonwu owinye. Mego Santa Okot yam onongo lokke tek kobedo Santa ocito orwenyo. Kono mwaka, kono ngo, pe bedo angeyo. Gin ma tye ka timme anga agura-ni tye ka timme tung boti. MP, Lakodi gurup moni mukelo ni kono kimiyo milion acel, kimini dyang wa ki kweri ni kono jone obigamo dyang ki i polo pe dong angeyo kobedo dong odoko peko oko pa cule dano omiyo cente gurup-pi dong pe nonge. I level pa latela myero inge angeya ni meno goba dong odoko balle oko. Kobedo pa dee dong MP dong mon aryo laco acel. Dok abino i kom omera Chris. Man ka aloko, pe aloko ni pien in ireta i kwir. Aloko ni myero acok gang. Kobedo ni dong, Chris koma kec dong man amana. MP ma mega dong pe nonge. Lanca oluma mo i ogom goyo dong cim. En jo ma yam gujingo komgi i koma-ni gigoyo dong cim, pe dong gigamo cim. Goyo cim ki nanga mukene kigamo. Wai a, in dok itye goyona cim ki nanga mukene do, ni an abedo agoni ki namana in pe igamo. En pido odoko muyayo. Weno dano. Pingo? Pien cikke me cikke pe cobbe ki milion 50. Icobo ko. Peko pa dano eni weng cobo milion 50. Kadi ka kong ni ipok kong sub county ki sub county, sub county 11, tere ni sub county acel acel myero onong 2,000,000. Aya, ka dong ni 2,000,000 dong ipok parish ki parish, nongo dong parish acel myero onong kono alip 300. En ikel dongo lobo, in ionyo moo i mutokani ki ngo? So an alegowu ni cikke ma wucikke i kare kampen wucobo. Wabimiyo trakta ki dano me pur me nyayo lonyo. Cito mi trakta, trakta mo muo pud pe. Wabimiyo fuso ki gurup me cito i cuk, cito cobo. Wabikelo ot yat ki nyonyo me menyo dano ma kimenyo lacungo kadi ka pe bedo kimenyi giwaco ni two me komi en ocito cobo ot yat pa Odida Francis ma lyel Odida Francis oyubo ma nene kong wayelle waketo i gamente ma gamente me Uganda miyo cente kita kimiyo bot health center mukene ni kubedo de icero wero ot yat pa Odida Francis de itye ka mane ni en ot yat me cikke ni kelo ni enu ko kel en ma in iwaco ni because manifesto ni obedo ber ma dano ojolo loyo ma mega copoko. Ka idonyo i palament, two luluc ibinongo yatte oo, copoko. Ngat mo ma obito peke, gubedo cwinya yom ni dong ngat ma tye ka to pa der dong peke. Meno wamiyo pwoc boti. Ce gwok rekod ma atye kwede kany-nyi peke. Cop cikke niyoko weng. I palament, dwon pe. In atye i palament. Lanca cwinya ocwer, Police me gate pa palament olanyo MP me Aruu mu oo ki waco ni MP weng okat woko gine drivers pa MP weng okat woko nongo omera koma kec Chris tye ka dwoyo mutoka i gate. Police dok dange ni ki wai dano weng okat woko ki bino bote ni ki wai driver kat woko. So Chris okeco wai ni an atye MP so police wai I'm sorry nongo pe angeyo. Ci inge en odwoyo mutoka odonyo. Ci dong police gibedo alok i kingi, ngat acel tye Nyangkole mugono acim ni wa eni en MP mureto donga ni wa jo Aruu-ne wigi tiyo. Dong ka kicayi wa ki i gate, tere ni myero imed cokci ni malo. Wi lobo ni Rubanga mini jami adek, cegu, boco ki lak. Ka ibor, iromo tero jami mot pien ineno ki cen calo rii. Ka icek, myero ibed kwiny manok wek cekki-ni pe owek gin mo orem i komi. Ka itye ki lak ce lak oony, nongo dano weng ngeyo ni oony ka dingo. So myero imed gubu, pien dong in aye itye lawangwa. In aye dong itye tim ma tye ka gweyo odilo, koma kec Christopher tye ka gweyo odilo for tim pa der. Dong myero imed gubu-ni, icob cikke ma iwaco ni weng, manifesto ni weng icob woko. Dok bene abikonyi, abirudo kopi 20,000 dok imiyo bot dano me poyo wi dano ni gin ma in icike iye en aye e. Pe kiwene. Kona kumeno myero bene idug i distrik ka konyo kor jo me distrik ka neno ngo ma nongo tye marac. Mino 600,000 pa gurup-pi eno-ni pe obicobo peko pa dano. Gudi tye maraco, myero wunen ni kiyub pii, tangi oballe-ko weng. I kare kampen ayubo tangi ma romo 50, wukony dano, wuyubo wek dano omat pii, pii apiya eni-ni. Kacel ki chairman me Urban Council pa Der, wuyubo gin me onyo yugi, ni ka dong dano obedo i cuk, kionyo yugi dong kenyo. Meno wamiyo pwoc, myero kipwo kuri. Pwoyi! Bene dong orudi T-shirt ni Aruu dong tye ka nen, Aruu dong tye ka bino dong maber. Dong eni weng pwoc jami yugi ni gwok nene wanga pe oneno. Meno en aye ber pa alokaloka eno. But cikke mukene ni copoko. Gin copoko. Kubedi ni Omakec Chris Omera gin kacel ki Acan Judith otingo lutino Acholi ocwalogi ni gicito ka kwan Kampala. Meno weng pwoc. Pwoc keken. Ento peko dong tye, lutino-ni kitye ka terogi calo guci. Gicamo muranga ma kirubo ki pii ki ungo ajwi. Lutino mukene anyira adek gua ki i cukul, lutino acoli aye gurayo cene i WhatsApp wek gudug gang. Mogo lutino mogo ma kicwalogi lok pa driving ma romo gin apar guwaco dong twero giwoto ka wota wa gang kit aye acoli owoto ma kituro gamente-ni. Co ka kenyo-ni nongo myero oyubi pien nongo ocwalogi ki cwiny maber ni wek kikonygi. Ento dong adwogine dong pe tye ka wot maber. Myero onong kare ocit orotgi i cukul. Orotogi ni wuti nining? Wek dog okori moni me cikke kwede ni i gine. Lutino mogo giwaco ni gibikelogi i Dubai ka lwoko dege-ni. Tinggi ikelgi. Pien nongo ka kenyo-ni kerona gwok ngo? Pe twero. Co myero oyubi. Dok ka kilwongo kacokke mogo madongo, ka inongo ni lok ki leb Acholi yeli, loko ki leb muno. Pe timo gin mo. Kadi wa i omoro ma Yuweri obino ka bito kwir ki wod pa Olanya, ma wod Olanya oyelle oloko ki leb Acholi, leb Lango maber, wa Yuweri waco ni, U, an angeyo ni giwaco ni en Acholi ma pe ngeyo leb gin. Kara angeyo, lok ki leb me itwero. Pien ka ibino i leb Acholi ma MP Frank Santa waco ni inyut ni en epe, MP Menya waco ni inyut ni en epeke, ci in i leb Acholi waco ni mon aryo ma gipeke kany. Meno nongo kir. Kirne kono kibitumo ni ni an pe angeyo. Kono kibitumo ni ni pe angeyo. Lok leb mayot. Pien Rubanga pe miyo weng ki dano. So ka kenyo nongo myero kiyub wek ka dong yub tye ma nongo rwot gitye, nga gitye, ludito dini tye, pe dong kikanyo akanya ni ngat moni cok balo leb Acholi. Pe kikanyo akanya. Rubanga pe miyo ki dano weng. So ka kenyo ni myero kiyub. Kubedo aniang bene ni lutino matino kitye ka nyomogi latanya ma mwakagi pe o 18. Meno lutela myero wucit ka pwonyo dano. Pastor menya meno okori ni, Chris meno okori ni, Oboya Fearless meno dong okoriwu. Wek oyubi, wek pa der oile malo. Dong ciko me agikki, amito miyo ciko laiye adek. Me acel, wun jo me i opici, ladit Obwoya Kanol, Honourable Christopher Komakec, Honourable Pasca Menya, myero bed amed nying nying twari ni iye, nyinge pud pe angeyo, myero aniang amed iye wek alwongi ki woro ki deyo. Kite wa waco ni CD owila luwila oketo ayot myero amed nyinge iye. Pe dok akar leba oko ka lwongo nying mogo but angeyo gine. So gin ma myero wugwokke kwede en aye lok pa agent. Agent tye agent ma dong en aye gibalo lutela. Wun agent bene kong wuwek lutela oywe. Ocoo kudiko ki goba. Pur pe goba. Aa odong ao kany myero kong idok imi cene wa wot woko i group wek dano ocak ngeyo ni itye in ni bin ki mobile money. Mogo bene tye ka deno cente ki bot muhini. An atye lawyer pa muhini angeyo wel cene ma odeno weng but calo lawyer pe aromo waco ne me miyo ki agent ma lugoba. Agent ne dong jo maraco. Gibwolowu giwacwu lok goba. Cikke ki ajenda ni kit ma tye kwede i pej. Kong ami labol pa ajen adek. Ajenne bene giloko aloka. Giloko aloka ba giryek. Loko aloka. Odeba obedo ajen ma mega. Acung i kome. Kare ma tye ki two. Kare ma onongo awano me tyene, acwalo wa remone i South Africa. Kipimo ki nyonyo i South Africa pien Uganda pe romo pimone. Kicwalo result ma dong an alwongo ni tye kwene, nongo dong oringo pa dee ni en lwor ni wamito kingun tyene o. Ajene dong gulokke oko tung bote. Lanca anongo gi i odilo Kitgum, jwi an acwalo gi i Kitgum, aniang bene ni koma kec Chris omiyo cene ni gucit i odilo. Anongo gi bene Kitgum amoto gi weng. Gin mere business as usual. Ka cam gi dong eno gi lugoba. Calo omego aciro, aciro an aye atingo acwalo i ot yat laco ka loko remone ko dong tye i bur. Wa ma wonne oto an aye acito ayiko wayiko i dye lum i agago nongo bene dano pe waketo waten. Mua ki i ot yat laco waco ni odonga pe abiweki kwona labongo in ko pa kwo tin gupye woko i lum pien giyenyo ka cam dong gibino bote dong ka waco goba. Ka waco goba wek giyeny yo me cam wugwokke ki agent enoni wugwokke kedgi. Luwotgi kenyo ocii kombonigi, ocii aminwa pud table. An aye abedo bene welo me awora i keto wonne, i keto minne piny, giloko aloka. Ci wek awacwu ba wun ajen, Acholi waco ni bwola wer oneko Oboni. Oboni obedo i payira mwaka ma romo 400 angec, nyo gwok macek. Oboni nongo pe mito pur, potone peke. Komboni, Odeba, Ocii, wun wukwano carpenter and joinery, wubedo i workshop, politics pe gin ma kicamo cawa weng. Wucwer bao, wuyub coffin, wuyub meca. Ka dano ominiwu cene bene wucobo tic woko pe kibedo awene aweya i deadline. Oboni ka oa ki payira cito mere i acwar kuca, cito gulu woto awota bene ki tyene. Ka odwogo waco ki payera, payera obedo ata, jo koc tye ka bino. Jo, jo payera yubbe, co buto i adage, i bur, ki tong ka kuro jo koc. Koro dwe ariyo jo koc pe bino, nongo kitye ka mino boni mo ya kic boni camo woko. Ka dong kikworo lweny kwe, oboni dok dok kaka koc. Oboni dok cito i koc waco ni, wun lukoc pud wubedo ata, jo pa ayera dong ngo? Yubbe woko. WhatsApp ki cim nongo pe apeya nongo en oboni bedo atic kwede. Kikuro lweny cok mwaka adek, co buto woko, nywal pe. Ka icito ineno statistics macon, kare ene ni nywal odugo piny i pa ayera wa i koc. Ba dong wang koc ocwalo rwot koc ocwalo dano pa ayera ni kong iniang dong ngo ma tye. Pa ayera waco ni gin bene giniang ni koc tye ka yubbe. Koc bene waco ni giniang bene ni pa ayera tye ka yubbe. Giwaco nga okelo lok Oboni? Wek ginek Oboni oko. Oboni kara lagoba marac. Nek Oboni o. En dong tin Acholi bolo lok ni bwola wer, wer is like bwola kilo, bwola tung iriryo, bwola in the side of the weighing scale oweko Oboni kineko. So agent mukene obedo calo pala, pala Acholi ma tye tung iriryo weng. Diki mere ka dok owinyo odongo atye ka bino ki pyere, ah wan dong walokke, waniang ni wabedo abalo karewa kuca. So wugwokke ki agent. Gidwong ata ma lugoba i kin piny. Kong gin ocikke ki tic owek lutela oywe. Meno ciko me acel. Gin me ariyo ma tye marac pa der jo mukwano. Kobedi dano cito nongo digiri wek doggola gulony, ngat mo ma tamo pi kaka madidi peke. En oweko wora lyel oto James wai latela ginywalo anywala. Ngat man miti dog gangi odony. Kong inen ngo mo akok iye i anga gura i atane. Jo muketo cinggi jo mukwano. Wa ladit obwolo mubedo yang chairman me district gine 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 service commission go district land board bene oketo cinge karatac ma tye kati nyuto lutino acwali mukwano oketo cinggi me tic ki wi jo ma pe okwano. En onongo Jo mogo ma gibino ka yenyo tic, bulu mogo ma gibino ka yenyo tic, calo ma gubino pa Der Town. Awinyo ni dano mukwano calo CDO Okidi Festo waco ki dano ni wun wuyang, wuwaco ni wun jo pa Odonga, wucit bot Odonga. En onongo kit tic ango enoni? Cente ma kicwalo ki i Parliament pe kicwalo ki pa Der weng? Kong an awacci, wun, wun, wun jo mogo mukwano ma tye ka nywaro dano-ni, an Odonga ka akwanyo fom me bedo LC5, ao bene wa i kampen? Be mit ni acit i kampen? Rizale be in ingeyo. Ci dong ibibino ka goyo salut i nyima i opic ni. Ka pe wugwokke, en wun ene wadebowu weng ki i opic. Pe atye ka waco ni amito bino ka cungo LC5. Atye ka waco ni pe ayenyo tic. Ciko ma amiyogi woko-ni bene pire tek. So wun jo mukwano-ni wuwek tic ki wi lukin gang me cobo mitiwu. Wek tic ki wi tic ki wi lukin gang me cobo mitiwu. Wora yam opwonya ene wa con. Ka icito nwoya, icito amuro gang pa MP, mac ilwiny tic oo wa gang pa MP. Bota wora opwonya, pe atimo me ywayo nono mo, atye ki kero me ywayo mac ilwiny tic wa gang wa opol lacen. Pe aywayo. Pe wadongo kumeno, wa gin pa lwak ma kipoko ni wa mo ma tye bota bene peke. Ka ngat mo waco ni tye gin pa lwak mo ma acamo tye, il cingi malo. So wun jo mukwano, wuti ki ryekowu. En jo mukwano amede wa reverend, wuti ki ryekowu me konyo dano. Pe kiti ki cungu ni wi altare i kanica me bwolo wi dano. Wa citan bene ruko lagal. Ruko bongo eni ngat mo keken romo rukone ni weng. Koni po i wiya i story moni ma ngat moni oto ecito mac bika piny kinongo reverend tye kunu tye ka wang ma konye pe. Kipenyo reverend ni ah in yang iwaco wa ni gin in in gine in dok myero ibed i polo dong reverend wa iling oko bishop tye iye ka cani bishop kulu bene tye kany. So wun bene lukin gang eno ni ko gwokke ki lakodi reverend mogo ni ma dong pe gitye ki lucoka dini gudoko lucoka politic. So aciko ciko lok a agent, aciko ciko lok a jo mukwano. Ciko me adek amito miyone lok a radio, Luo FM. An kobedi ni radio ma Gulu Kitgum pa Der gine Gulu Kitgum gigona cim wa mega ni odong ami tam i kom gini mogo akwero akwera wa ni pe amito lok. Wa speak guwaco ni gimito gikete i wi yamo. Pa Der i Luo FM ma ni kong gupeny wa tamma. I gin mo keken kit me doro gang peke. Pingo? Pi tyen lok ariyo. Me acel, jo ma tye ka tic i redio eni weng gitye mucara bot Christopher Komakech. Kiculogi dwe ki dwe alip 300. So, kwongegi me acel en ni myero pe kiwek dwon odonga owinye. Nino moni ma awaco ni pe abicunge kiken en aye Luo FM. Okati ki dwana radio eno ni en aye good news botgi. So kobedo ni jo ma tye ka nyweno wi dano en aye Luo FM. Ma ka pe oyubo kitwu wa iwaco ni Luo FM kicwalo oko lira pa Luo wek yelo wi dano. En lakodi kitwu ni ladit peny wii pe ngeyo. Abitito, angeyo ni peny wii bene obiwinyo kany. Peny wii dano ma okwano, dano ma niang is a very exposed man ma ken tye ka yele ni cene pa gar obin. Ludwadane mogo tye ka dwalo tyen peny wii i agago kunu. Nino ma lacen abiloko i lok eno. Tic wutye timone ni rac, wutye i payroll, wutye agent. Wa cik ma kimoko i lok pa radio, cik ma palament omoko, Uganda Communications Commission Act, waco ni radio myero obed impartial, myero pe gujenge, wulengeo pi mitini manok manok kicwalo mobile money. Ka wupyem, arudo, arudo, arudo mobile money ma kicwalo i cimwu weng, atye kwede ka eni i nyima kany. So dong obwol anga? Jwi awaco i kampani wa bwol mari Acholi ryek. Kono ni a odonga tye ka waco goba. Wek ami labol. Ma parliament ki kati i report card i kit ma MP acel acel otiyo kwede. Ki miyo report card ma ki waco ni nga mubedo namba acel, nga mubedo namba coko. Koma kec Chris nyinge obedo i kin jo ma tye namba coko. The last 30. Ki waco ni oloko tyen manok. Tye i buk madit. Ento ngo mutimme pa The Luo FM guloko news o ni Komakec Chris oloko tyen ma kuman. Pe dong gitye waco ni tye i kin group mucoko. Ka in iloko tyen abiro, jo okene oloko tyen 200. Nongo itye nyweno wi anga? Pingo pe ikwan news ni report card nyuto ni obedo i kin namba ocoko? But pien dong inongo cene tye i jebani. Dong ikwano top news ni ripot mukati ki i parliament nyuto ni Honourable Komakec Christopher oloko tyen abiro, oloko lok matek mada. Meno dong iwaco ni in dong itye journalist? Nene apongo license ni myero kimine wa radio. Wek aket radio aket i pa Day Hotel kenyo. Jo mo jo mo jo muroyo rungulagi mi gengo radio eni bene wungeyo obedo tye winya. Omyero wubed mere kenwu ka nyweno wi dano. Ki gum maber, en dwana ni abinyayo abipoko kopi 10,000 i flash disk wek dano owiny i trading center weng. Kono waco ni business ka amito loki acul aya odong ogele cit ipenygi loka eni kod dakika 40 ni penygi kimito ciling adi wek acul giket i radio pe kingol ka ngat mo ongolo bute mo cwali weko i kot meno giwaco ni intellectual property infringement ket woko weng waca wele wek acul so radio myero obed impartial ka pe wabicako boycott. Rapa yelle ento rapa gorone moni tye. Alega alega ni pe guto ko Dida Francis. So meno ciko madek, aciko agent, aciko jo mukwano, aciko Luo FM. Ciko ma agikki amiyo bot lubol kwir. Omi kara ki lutela me tic. Omi kara ki Chris me tic, me tyeko agenda ne. Abirudo kopi 10,000 pa ngo mucikke iye. Omi kara ki Pastor Menya me loro dog okor ne. Omi kara ki ladit obwoya. Omi cwak, omi tam botgi. Pe itam ni peko ni MP obi cobo. MP cobo peko ni nini? MP romo cobo peko pa dano. Ka wa gamente me Uganda kulu tye ka lego cene ki bot wi lobo ma woko kany calo kany an atye iye i Spain ni, tye ka deno cente. Man koni jo mukene ma pe giniang wai ni pingo gamente kurud cente aruda. Cik pi ye gubedo cene me wi lobo weng girudo i kabedo acel. Nongo ko imiyo dola ma rwatte. So gamente me Uganda tye ka leko cene. Ka wa gamente me Uganda tye ki den, den pa gamente me Uganda kani kipoko i wi ngat acel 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 ma rom i kom Ugandans 45 eni-ni weng, nongo ngat acel acel myero ocul 33,000. So wek yelo MPs wuminigi kara me tic. Wuminigi kara me tic. So amiyo ciko ki cwiny maber. Jo mukene pa dee kenyo ka dong kiketo twol ki dano ni opyem ki twol ki dano, twol dong ogwero twol. En kit nying ma yang ibolo i kom ocula-ni. Pien nongo pe gitye ka konyo gang ki gin mo. Dong what is the way forward? Ka yub mo tye gang, wulwongwa. An bene atye ka nyono tyena kany. I nge mwaka manonok, nongo atye ki kero me cako kwanyo lutino Acholi mogo me kelogi i tim mogo i Benfica kany, me kelogi i Real Madrid, me kelogi kwene. Nongo atye ki kero. Akwanyo acel aryo mogo akelo kany. Ginongo cente madit. Ka wacoyo latuko maber, ngat acel keken romo nongo cente, jo aryo nongo cente madit loyo ma gamente miyo i Pader District Local Government. Nyinga bene dong cok donyo dong kany. Nongo ryeko loyo tek kom. En jo ma gipyemmi ba, wun kong wuyub kong fundraising mo ya. Kong wuyub kong kong lwongo mo me cente. Kong wuyelle wek kong an odong abed iye, wek Kwema Kec Chris obed iye, Pastor Menya obed iye, Luwila obed iye. Wulwong kong wan jo mukato ki jo ma wapoto-ni wa jo ma mito cungo-ni weng wek kinen nga ma nga. Pien dong pyem tye. Ka Chris omiyo milion 10, an amiyo milion 20. Ka omiyo milion 100, an amiyo milion 200. En dong ca ma myero kipok co ki i kin awobe. Pien dong pyem tye, wun wai ka wucito malo kuca, kerowu tye. Dong kong wuyub fundraising. En pyem weko gang dongo oko. Pyem oweko Arua odongo. Kobedo Arua gitye ki bac Homeland, bac ngo, bac dwo ata, kono ngo. Pyem i kingi, pyem i kin madi ka ringo. Wulwongwa wek wapyem. Nga ma nga? Ci nongo kanica onongo cente moni ni. Neno awobe pura ka can amiyo gunia cementi 100 i ot lega acel keken. Wunyuta ngat ma romo timo gin eno-ni. Pien dong kare me pyem oromo, ka lok i kare me kampen pud yot. Ee, dong ca me nyuto nga ma nga. Dong tam ma tye kwene? Pien jo okene gugora cim odonga myero idug icung. Wa Rwot moni owacca ni tam ma amoko-ni pe rwatte ki tam pa dano ma gang. Myero pe akwon. Pyero ogoyowa ki naa ni odonga pe ikwon. Waneno ikwon. Wek awacciwu ba, pe ni odonga myero obin ka cungu ci pa der dongo. Myero kong imi kare ki luterani me cobo ajendagi. Ka ocobo ajendane maber, kimedo gen i komgi. En oweko yang i A level giwaco ni compare and contrast Napoleon the First and Napoleon the Third. Compare and contrast. Myero kong ipo jone kimi cwak i komgi wek kong gutii ki po. Ka ada Christopher koma kec otyeko cikkene mucikke mi miyo tractor, mi mino fuso, mi cwalo dano i Dubai, mi kelo ot yat madit mo bimenyo dano, ci an i koma aye abibedo campaign manager ne. Pien ka gin ma nongo kerona pe iye, nongo myero pe abin ka jingo iye koma calo ginna mo mudong i parliament ma myero akwany pud dok tye. Ento an pe abiye. Wabimedo cwak i komgi wek gutyeko weng. Pe mitte bene ni odong abin ka cung. Dano, lutino mukwano, lutino pa der mukwano tye, ma kerogi bene tye. Eni pe gin odonga. Parliament pe obedo ot alyel oto James. Eni parliament me Uganda. So ka ngat moni kerone pud tye, nongo pud kerone tye. Pe obed gin me lara. Pe obed gin ma agent lwongo dano ni o bin icung bene wek bene wanong cente. Jo okene bene nongo gineno mere cente, ni cente ma tye tine i lobo ka muno kanyi wek bene gicam. Meno bene dok en bal ka agent. Watemo bedo calo alur. Ka kineno ni ngat moni twero, kicwalo medde. Nyangkole, ka kineno ni ngat moni kerone loyo, ludito bedo piny odongo gele, gibedo piny nga, gibedo piny oketagi pura, Muzee Opiyo John gi ngagi, ka i nangi gibedo piny yaka wai ngat eni aye twero, ma kwir weng kiwuku 80%. Ka iwinyo kwir Mbarara, 80, 20, kwir Alur, 70, 30, ento kwir Acholi winyi ko 55, 40. Telle, Acholi maro telle ma konye pe. So pe owac ni oh donga bin ka cung. Kinen ni miti pa pa der tye kwene ma peya iwaco ni odonga obin ka cung. Ngo ma an aromo timone ma jo mukene pe romo timone? An gire angeyo kerona. Ka adugu mere pa der eni-ni kadi ka dong nino ma dong kwir otum bene, kadi ka bene peya kwonge, wa olalo mogo ma tye acwaranci gubicako mere coko dyangi ci wot. Pien en-ni pe obilare. An pe abiye. Wabi mobilizing dano alip 10 me buto abuta i yo Kitgum me waco ni pe kiromo ryemowa ki kany i kin lutela me pa deni. Nga ma tye ki kero me timo gin enoni? Bene apwoyo Lubanga muweko apoto kwir. Pien gubedo atye i lobo Spain, dwana lac. Dwana lac, diki adika, diki otyeno, atye ka cito i fundraising, kilwongo an me bedo welo me awora mo watye ka timo fundraising me cato skate, gin man amuni ce kede ni wek kicit ka yubo pii i lobo Africa. Pe kibiyubo i Acholi, kicito ka yubone i Swaziland. Abinyuto calle bene diki. Kerona tye, so ngat mo kadi wa libyera mo guda ni tap, nongo muni woko. So ka atye latela gin ma kito pe timme. Ka atye latela, lakodi gin ma tye ka timme i Fifth Division i akemo koc ki lak-ki kulu pe timme. Lanca ma akato akata kenyo ki welo, awinyo ni mwonyo waco ni odonga ma tin kato ki kanyi, kor obiwaco ni ngo? Wa gin ki komgi bene gingeyo ni gin ma gitye timone-ni pe rwatte ki cik. Ento dano pe. So myero okatti ni mitiwa tye kwene. Odonga aye romo cobone? Ku. Akena romo cobone? Ku. Francis Obwoya romo cobone pien owaco bote ni en bene mito bino ka cungo me bedo MP. Romo cobone. Dano mukwano dano ma niang ba is very reasonable. Lutino mukwano mogo tye madwong. So pe kiwac ni gini wo mito donga ki bed piny ki analyzing properly ka kany ma Chris kerone tye iye ki weko odoki. An pe ayenyo tic. Pe ayenyo tic. Kany atye iye ni yamo bene tye kuta. En oweko awaco ni ko olwong fundraising mo. Wel mo keken awaco an atimo times two. Man lumiti cene mogo dong gucako tamo ni, 'Oo, nye dong tye ki cene, waromo nongone nining? Pe igona cim ni wamito cako keto grassroots structure. Kulu. Ci ka lok aloko madwong, atamo ni meno en aye cikwu ma atamo ni ami me yweno dyekal i Pader. Ka kany ongwinyo tyeni, nongo dong ongwinyo tyeni. Pe obedo mitina. Mitina obedo me coko gang. Wun jo ma yam wucung i kora-ni, wubed agonya, dong wutye free. Wutye free. Nen calo myero arut T-shirt ami kiwot kwede lagire, joka guwote kwede lagire, won kom lagire, kiwot awere wa kwene ni dong wiya free. Wek ko dok jo okene onongo odwo mutoka. Omin mutoka. Wek kong inen. Ci Rubanga pe wany. Rubanga aye ngeyo ngo ma obitimme diki, wan dano adana-ni pe angeyo. Luditte rwodi, rwodi, Rwot oywakki, wukatti ka miyo tam. Lutela dini, wukatti ka miyo tam. Wuling oko mot. Ka gamo mic ki bot odonga, mit, ling oko mot. Wukatti ka miyo tam. Wek pa der odong. Wer ma yang Roselyn otimo goyo ni pa deye pa deyo gam deyo yo gam deyo wek wagamu deyo lok me telle ca weng pe wamito. An apwoyowu acwaliwu mot Lacwec ogwok acwali Lacwec ogwok pa der. Apwoyowu pok message ki lawoti atero dakika 47 wu pire tek apwoyo matek.